Канмалли кунсенче утмалли кун иртрӗ. Асӑннӑ спортпа сывлӑх уявне юпа уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче 1991 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Пурӗ акцие 150 ҫӗршывран 12 миллион ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкарти кӳлемӗш хӗррине те 1500 ҫын тулли кӑмӑлпа тухрӗ. Ирхи 10 сехет тӗлне кӳлемӗш хӗррине пур ӳсӗмри ҫын пуҫтарӑнчӗ. Студентсемпе предприятисемпе организацисен ӗҫченӗсем, шкул ачисемпе тӳре-шара. Ҫак уява халӑхсем хушшинче сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Шӑп 23 ҫул каялла пуҫласа пирӗн хулара паллӑ тума тытӑннӑ та ӑна. Паллах, ҫакӑ ӑнсӑртран пулман. Пирӗн республика халӑх хушшинче спорта сарас енӗпе ытти регионсем хушшинче малтисен ретӗнче. Кунтах Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем те час-часах ирттереҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ спортсменсем вара тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе Чӑваш Республикин чысне ҫӳллӗ шая ҫӗклеҫҫӗ. Утнине тухтӑрсем те ырлаҫҫӗ, профилактика тӗлӗшӗнчен пӗлтерӗшлине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ чир-чӗртен те самӑрса каясран та пулӑшать. Туяпа утни те питӗ усӑллӑ. Ӑна Финлянди ҫӗршывӗнче шутласа кӑларнӑ. Малтанах йӗлтӗрҫӗсем ҫуллахи вӑхӑтра ҫак мелпе утса тренировкӑсем ирттернӗ, халӗ вара ку тӗнчипе паллӑ спорт тӗсӗ пулса тӑнӑ. Патакпа утассин те эпир уже 5 ҫул утатпӑр. Малтан йывӑрччӗ, аван марччӗ ҫынсен умӗнче. Халь вот, ну, пӗр ҫур ҫултан те йӗркеллӗ утма пуҫларӑмӑр. Халь 5 ҫул утатпӑр. Сывлама ҫӑмӑл, ҫуран хӑпарма пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш этажи ним те мар хӑпаратпӑр ӗнтӗ ҫӳлелле. Ҫавӑн пекех утни спортӑн чи меллӗ тӗсӗсенчен пӗри шутланать. Кунта хаклӑ тум та, ятарлӑ вырӑн та кирлӗ мар. Кӑмӑл пурри ҫителӗклӗ. Ҫак кунах Шупашкарта тухтӑрпа пӗрле уҫӑлса ҫӳретпӗр акци иртрӗ. Дистанцие парӑнтаракансем тухтӑрсем патне пырса калаҫма, сӗнӳ-канаш илме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.